Etika batuk merupakan tata cara batuk yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju, sehingga bakteri tidak menyebar ke udara dan tidak menular ke orang lain. Tujuan etika batuk untuk cegah penyebaran penyakit secara luas dan kenyamanan bagi orang sekitar. Kebiasaan batuk yang salah. 1. Tidak menutup mulut saat batuk. 2. Tidak mencuci tangan setelah digunakan untuk menutup mulut. 3. Membuang ludah batuk di sembarang tempat. 4. Tidak menggunakan masker. Dilansir dari laman Yankes, Kemkes.go.id, ada beberapa cara batuk yang baik dan benar, yaitu 1. Tutup hidung dan mulut sobat sehat dengan menggunakan tisu atau lengan dalam baju ketika batuk dan bersin. 2. Segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. 3. Cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau pencuci tangan berbasis alkohol sesuai prosedur. 4. Gunakan masker.